Assalamu alaikum. Hello everyone. How are you? I hope you are doing great and you are practicing spoken English every single day. In this video, we are gonna learn some useful sentences about rain. As it is rainy season, so we need to know them for our speaking. So let's begin. আজ বৃষ্টি হতে পারে। It may rain today. এখন বৃষ্টি হচ্ছে। It is raining now. প্রচণ্ড বৃষ্টি হচ্ছে। It is raining heavily. আবার it is pouring এটাও বলা যায়, আবার it's slashing এটাও বলা যায়। ঝিরঝিরে বৃষ্টি হচ্ছে অথবা গুড়ি গুড়ি বৃষ্টি হচ্ছে। It is drizzling. সকাল থেকে বৃষ্টি হচ্ছে। It has been raining since morning. 2 ঘন্টা ধরে বৃষ্টি হচ্ছে। It has been raining for 2 hours. মুষলধারে বৃষ্টি হচ্ছে। It is raining cats and dogs. বাইরে সত্যিই বৃষ্টি হচ্ছে। It is really coming down out there. বৃষ্টি মনে হয় থামবেই না। The rain does not seem to stop. শিলাবৃষ্টি হচ্ছে। It's hailing. হালকা বৃষ্টি হচ্ছে। It's spitting. বিদ্যুৎ চমকাচ্ছে। It is lightning. আকাশে বিদ্যুৎ চমকাচ্ছে। It is lightning in the sky. আকাশ মেঘলা। The sky is cloudy. বৃষ্টি হতে যাচ্ছে। It is going to rain. বৃষ্টি হচ্ছে না। It is not raining. বৃষ্টি হচ্ছিল তাই আমরা স্কুলে যেতে পারিনি। It was raining, so we couldn't go to school. গতকাল কি বৃষ্টি হয়েছিল? Did it rain yesterday? এখন আকাশ পরিষ্কার। The sky is clear now. আকাশে মেঘ ভেসে বেড়াচ্ছে। Clouds are drifting across the sky. বৃষ্টি হওয়ার সম্ভাবনা আছে। It is likely to rain. বৃষ্টি নাও হতে পারে। It may not rain. আমি বৃষ্টিতে ভিজে যাচ্ছি। I am getting wet in the rain. বৃষ্টি থেমে গেছে। The rain has stopped. আবার এটা বলা যায় যে the rain is over. বোথ আর কারেক্ট। আমরা বৃষ্টির মধ্যে পড়ে গেছিলাম। We got caught in the rain. আমরা বৃষ্টিতে আটকে গেছিলাম। We were stuck in the rain. রাস্তায় পানি জমে গেছে। The road is waterlogged. আমি বৃষ্টিতে পুরো ভিজে গেছি। I got drenched in the rain. বৃষ্টি পড়া শুরু হয়ে গেছে। The rain has started. মেঘ ডাকছে। It is thundering. ঝড় হচ্ছে। It is storming. That's all for today. If you need to know more, then let me know in the comments. Follow for more.